Sa kep kep de ko, kehai bang ta. Komon lo, phokep phokep. Yo, non ta ne hai ari. Ingnek ri. Kalang lo ko, nang parni sita online nangsenpo pu nangsense de. Parni si ke bank account heno dak lo ti ko. La-an ada tangka le nang ta. To, dak le bak lo. Sita di ko, pathu atangka ke asa beda chipi nai. Matha nangne lo ti ko, ne nangsenpo non ta phone ne longsi dolo yo. To, bak. Oi, kumari. Komat ne keng-op chethon bon ke? Nang chethan dang. Cho, hoi bo ma ko, nang keng-op chethon ke, ne keng-op do jo. Akeng-op ne ngamen thulen keng-op eh. To ko. Menti la ka nang ke keng-op chenam ke. Keng-op ne ke si chenam ne si la ne keng-op nang lun chot chot si. Menthu ke di. Nang chethon tha, chethon theklong long mana keng theng ne ke. Lasi chethon ba yo ne theklong e parni si. Korjang chetong nang pun nang si chethon ma ko ne nang theklong chin ko. Pilo ne chethon mon bo ke ne ke sender plap plap e chet kedam ko chetong dam ne ke. Terang ne lo ti ko chethon dam nang si chethon tong dam. Chethon thek ko nang koi ta ri. To na ho, bak pani. Kalang. Inut ta ne kali, inut ta ne kali. Chekrong mang veri kali. Nangtum ajoine si ne tam longlok lo ne girlfriend along pen. Van det no, arloso, mo la-an so si tam longpo nang ke. Theklong lo ti. Theklong pale ko itum ke. Nangtum ajoine ne boot si chethonpo nang. Boot si chelon lo ti ko nang ke. Arloso chetong name. Hala? Pilo la? Hala, mantha, mantha. Pi aphan lo? Mantha, mantha. Nang ka, hi ka pi aphan lo? Mantha, he kai phone to ya. Mantha ka, mantha ka. Muni tum ta he. Mantha ka, mantha ka. Jalan. Muni tum ta. Chala, ne girlfriend photo do ko. Chala. Eh, ko. Somni me me bole ke ya. Ne girlfriend photo si yo lang lo. Ne girlfriend photo ki. Jirpo ta jirpo cherat ko lagi yo. Somni. Cheplang bre ko nang. Som. Ya, aphrang pen nang than mong ko, somni me me yo. Room dopo longle pulo ke. Ko labang mati ko, ne girlfriend ke labang ho, jo labang, la kan jir pilo. Oh, kenang mana? Oh, oh. Si ke pilo, nang girlfriend lo. Oh. Ti kachingbar bi ong buko nang pen ne, ne ke lapu si pachingki pu pulun ta yo. Pachingki ta, pachingki ta, pachingki ta, ya, ya. Pachingki ta, nang thang ro bi ko di. Chebong sai ma kali. Kali lang hai ko yo chingbar bi pin mat go bin. Nang chingbar bi kate nang chingbar bi la. Ne me chela. Metha. Pilo ko ne hanang jong ber ke. Ne ke nang ne ko lai ke. Ne ke kedotang chin lo po lai nang ne ne latum ke. Dopo. Oh, nang rupa puti kroi po ma. Komat rupa lo ka. Rupa puti. Wala rupa he. Oh. Apo lo mala. Chela me kali de. He kali. Nangtum un-an chebong pa. Nephan pa phupon veri. Nang panang veri ko ne, ning thi halong te mo ve. Ahok, ahok, lo mana. Cholo. Oh, okay. Son alam nang arju dobi pu. Oh, pi alam hap? Oh, neli jirpo sarkri dak vangver pusi, neli arni dak vang ma nang chini ma? Komat sarkri lo ko, nang ke nelong ke. Monit vang bang dopik. Sarkri ta dopik. Lasi, komat aphan ma gri ke nang? Sarkri Teron. Hala Birla along garage mechanic. Eh, laso sarkri he. Aphrang ke vang vang nelong. Seta nang ke vangvelo non ke. Oh, kalang ma. Sa. Pulo ante dam dia. Oh. Oh, kehai. Mali pha mali nang rilo. Lalo di gari ke ho. Lalo ke hai. Ban olo boko. Ban bilang ke hai. Engine kadokave ke mesen na. The neli hong bikok si ban eng nang lo. Ante anam me kan boko. Oh, neli ke-en dam ahut ke la-isi abat ake hai. La-isi non abat di. Nangliphan ke methang Karbi hiyan apo. 7 bak nangpinoi. 7 bak. 20 pen ta chok boko. 20 ke chelongle chetji bo ke hai. Ban ta ban olo ke yo. Kali mesen lang nangli chobai ardon te. Mesen lang. Turi ma pulpre ma ko gari ta ho. Mesen lang ble ke hai. Ban ta ban lang di. Ban belang neli chabi van tine enam po de. To, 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 enam po de. Lake hai, kenam pon ma? Jo, kelang pon di ho, koson pon ho. Han nang kehang ke? 7 pen pusi pu ho. Alang. Anam su ong ko, an ke. Neli ke 20 pensi kehangdunlo. Koson ne loi ne longle ne ho. Do, neli long. Son thot lo. Do ma neli long. Aphan mi chala. To ante koson lo. Laso monit vang neli yo. Pi aphan nang dak kevang ke? Ning hang lo ko. Nang gari kejor nang lang lo ta. Pi aphan ma ko nang nai lang nang ke. Lake le, Ingti gari kali ma. Lake phlikep pensi kenam mati ko. Kosonsi nang laphan le 60 lake hangdunlo. Da bak, ne, pom to. Do di ho da. Do, do, da, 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 da. Kali lang ta ke hai lapu kali lang. Choklo, choklo, ho dak lang nangpo mo tingki lang. Laso monit ji. Kola ko, tangka vanlo ma? Rent aphan ke dolo bo. Nam ko. Sang customer vanveri ko. Nam neli la lang pon chot titi ya ke. Pi aphan si ante nang dak pai pon del ante. Nang ponpe asonte nang et po mati ko. Rent kitu aphan ke dor po mati. Alam bang son ho thanpo. Alam bang ke. Pani si nang tane customer nangthidun jok mati ko. Ante laso alar ke nanghui nangkok. Anke laso asai ke nesi klem aphrang ko. Nang non hati klem bang panang rong pati ne therak meme po. Lake, lake, laso monit ji. Eko arjap oi ri non ta. Jo laso monit la-an keheno yo. Thanglo bo. Pilo ma ko nang nephan nangjongver ke. Pilo nang nangpak ta mo pen oding ke. Sai keklem jo nangpak ke lali ko, lake bukloi pik. Keklem nani asai te dam da. Nephan si nangjong puni alangtum chebohong chebohong po. Re re ta melo. Seta pu pen ke arpu me mati ko. Ining kejangje ateng de ne ke arpu thop thabi pu. Ne lapu nangchechak on ja ile ka. Ekorli lapu kali ti. Kada chebohong sai ri. Nangtum jongsi lason chebohong sai plani ne ke nangdondelo ko. A rent ta chitu non, sang ta chenam mo, ne ke sang ta vanvervelo. Non ke nangtum sang ta namne, rent ta nangtun de, ok ta namne, ne lok si nam bo ko. Choklo. Kaprek asai ta klempo. Seta laso monit ne long pachejongveri ko yo. Banghini ta lapu chebohong to nangnelo, ne nangthanpo. Hu Vishal along le chongdatdun ta banghini ta. Eka, dodun apa pe? Mohor mukang bote nephan seng pakalipo. Pai na Vetu along le dodun. Choklo, choklo. Neli hanglo klem klempo, klem klempo. Ta la gari kejor asai ke ne chiklem ke jiko mayong pasik saun ri. Oh no!